Kadong pinbirta arjikta pinbirta thanbang nili jiten teron. Aprang si birtang ton pencepa jirmidam de aprang birtang kung pi arjikta. Mukundur arong arara tumnon ansitame me lang towar long dun de lang. Longchor mineral water industry ke pang nijia pan anu jok kesom. NKBA Koilamati Mission Sub Center asai hemalong ke pang thirasai ke deng. Sing terang pini anta sorkar pen ajat awar saita long dun delang. Arlong buti rongni arada tum thurpak pen towar ke selama sai ke deng. Mukindur arong arada tum jope dab hithi borwa ke dam ke bang atowar along amreng aroi ke kroi pet pen ajok hithi borwa sudet unidet ahut khiruni an kisu kacelang aphan ke ponji pan sitame saijok je bangso amreng aroi loksi chepar ponanglo lapente hadak arong arada tum ke pachini dun atengke nili tum sudet unidet sitame bangso amreng aroi si chepar nang bomlo lapente hithi borwa kiduna hut sitame arbe nang thi dundut pulote saijok je bang hemsi bohat dunang kok titilu puta hadak arong arada tum nang pachini dun lapente kai cheleng ber mate kai cheleng bom atowar ke ajir dingklui pen garbar langke pon et ajoy nei si saijok je amreng aroi si chahat nang bom loputa nang pachini dun lasi karbiang long ton mas konser along kecari kethi kiding atum jongsi mukindur arong arat atum aphan kanghon ka jinsu duk pulute nili tum mukindur arong arat atum aphanta kaching thur amunang pale tha pusi hadak arong arat atum karbiang long ton mas council CEM tuliram rong hang aphan chuning ripon pado bojar kidun punte lanal matowar ke mala along ka prek towar tala nala nangli tum na konalo bojar kidun ikenta Kiruni di dapan ko andoi khai loi dapan 20 kilometer dulu 20 kilometer to nang di te labangso election hom poro labangso towar puthak nang tumhan kopine nangi chakson tum avelo ni tungel pase du bom na bom channel te sudaron ede bener bangso towar malo mangli tum kiso je pon man ta lampar nam thila ta lale si thilos ta lalo di ha de dak rong mine medical sub center son do ikma ave ma kiso chelang hem son ave di school dun hemente ave di ha ja ta te bangso rong lokele mis dak amreng lokele misi si tame wang lo mada bangso rong lo bang belang di ke bang be ajok pe sini tu menon sung bom lo di abang sorong by chance lang bojar kidun pen lang thedut pulonte lang thedut pen pulonte nang litum kuson ante hapu parai pen ke bang ike lang thedut nakap onda da ponta ni tama manga chini percha pen kada don hem bonon hem si hayo puna paresa konar para kada thang thuak lon tang para lana yon ta hamren de long ban Rongko anara lo kecileng mukindur di rongkan ko don ko an bag dui das bang sorong lo song bong dui 100 bak up jadi dongkam kam ben bilda pang pon Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong. Mineral water industry ke pang niponjia pan Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang arideng pensi anu jok ke som cheng ponsi impupon Lasolong MLA Bidasing Ingleng MLA Dorsing Ronghang lapente pinang an Karbi Anglong Autonomous Council klembang atum chitongdun bangso industry kangpu ponji mate kepang ni ponji laki krol krehinia tangka pensi klempon pro lapente ningkani siang bongsi la bangso industry patang ponji aphan bori ponji puta longchor mineral water industry kepang ni ji abang phi mate bangso industry proprietor muning tipi pen phirangkyang no than pachini pon News Desk Report, News.News Karbi Anglong. Mineral Water Industry Private Limited Morning TP alang disita pini Kang Puji pulau so Kang Puji pulau New York pini som pulau sudah dipu lokal mile bidasing le kahai haro ada mile dorsing oha kahai pendang lok IMMC tumbang sini tumanang tuning lisi ni tum pini dalam job som kang lo lepen kila so project bangke kuti krihini tangka
asin ningkan siang mo ada petangi puserang lipu benglun sikian pusulo la penke nak penana hari sueja atum ke dake goreng awar sailong luniko lason saksin tu Karbi autonomous consultancy trading license pe niki pibo lason kang ke thek dai si churu nangji nak local anglo solo lang kita asil lason kang thek aposi itu Karbi autonomous consultancy cara mana support dun lo ini yani ini tuh hanya senarni lo posisi di Hongkong lo adi non ini tuh Karbi Anglong posisi mesin tidung industri sebelah tapi ke ilia kemang nilia kemang along posisi me pangceng bon so ke pangceng bon along ini tuh kacang honai la pening citena Karbi Anglong Mas Council siam ke hadun ram long macam dong dun pen la pen ke adun tu MLA adun macam dong pen adin gitu ning charong lo asi tapuson awar sai phaneki people nang support dun putang de ining anso se kadu ko beda ning arong akhe raso industries aso kali hetan 24 hours along si 6 lakhs liter long ning asi lada non ki bang jiri soi jang atuma phan la pen ke ini tong Karbi tong ke pilang ano ki dure do nang pon pe pelo council sorda nang pon pik lo posita me am phai nang bat bom ma jo ili tum ang tan sta me chong da dam nang ko lason na taxi non la da dong sin sen industries la pen chun lo ko lo dang de ili tum di soi jang tum handa ki ne war sai sini ma tha pa te anne sangi van longle kon onle ke pati ke chiri sirke ta pena budget bange 12 crores to tikre hini asila bank dun ka do beno si process bom na hai ke tangi phan apor nang cheji matha pon lo je ningkani siangbong patang ji po Nihang Karbi Baptist Association thiek pen NKBA Kaparlo Amonduli Koilamati Hawar along NKBA Koilamati Mission Sub Center pu irponsi keramtang 2011 aningkan sengponlo Koilamati Mission Sub Center pu Koilamati Hawar Dikrum RCC adelong adung mate Koilamati Thelang ahithi arai alongsi Koilamati Mission Sub Center asahem pedolo Laso sai hem non malom pirthia dangalong ka che thangplut COVID-19 apor hut sai hem kangkir klak amat sai hem kapang thila pente hem kom hem rai bab bi kangra ma joine arlong pira Baptist Church apastor Pipin Kro lapente Inglong ikpi Baptist Church assistant pastor Daniel B bahini chelangsi kapang thirmate kepamat asai dengpon Laso kapang thir asai kedamtang irui malom ta Koilamati Baptist Church atum penta kapang thirdam lo non ke lang misen lo la pente la bangso NKBA Koilamati Mission Sub Center kaparlo amonduli ke kado kabe monduli troxido fellowship ke thom do amen lahai hoi mate lak ki jongpon henlo Koilamati Baptist Church pungadong Baptist Church jeng et langso Baptist Church arlong pira Baptist Church Dikrum Baptist Church Inglong ikpi Baptist Church Rongtharwi Baptist Church Ji Langso Baptist Church Ji Langso Baptist Fellowship Nember Baptist Fellowship Langnirja Baptist Fellowship labangso kapang thira sai ke klem kado kabe atum an aphan rat pen kachuru kapajirpon mate churu pipajirpon nilepen berta pangda pon anil sondrongphar News.News Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council ningkan troksi kepleng et anta arlong boti phonglang so angkang non mate tim Karbi Anglong non anta kaching thur amu kidengpon abi pinsi thekpon longlang borpung panchukula kedam atowar kaino chotta kalisi methang rong arlo anta kedam kebang jia phana kachik sak dokok ajok si sai jokje methang rong ni thur pakpen towar ke selam asai dengpon lapente non kedobom BJP sarkar mate poriborton sarkar aphansi chuniri patupon prabjin pen methang rong arlo andi kedam bang ki joy ki jia phan ki misen atowar nang pibek pu pusi hadak inglong arat atum aning chithe lapente kaching honnai em raju tu so tame methang a constituency pen mate methang constituency puje matha pen prabjin pen kachi humri dam jia phansi chuniri pon pado sing terang helo tarapung borpun rong pharoi sisu se angbong pen kiduk nai abang phulo pusitame jongdamun
kedam tang hut kisung det mate ke boy det mate hemi jangre tumhan ke panong PMAYG hemso keron lapen ting keron pe keroy hai hui setami alang liki long dunde inut ke boy nice sing terang aphan thangnat akerap ki pipon pe ke ning duglo pusi hadak arat tum pe ning jepon sing terang nang che thandun atengke tarapung along ke the ke dinga tum sitame sing terang aphan ke thangnat ason sitame akerap ke pajir pon pe pinang pusi alang lihin pen nang che thandun kupine son bak mate pinia kerap longji meni pusi MLA kile hostami BJP sarkar mate BJP akethe mate BJP a party phansi vote pidunlo sitami non opor ke thangna kerap talong lipusa alang lin pen je thandon lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kachari ke theke tinga tumaphan mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pendang lok MLA Dr. Numol Mumin pendang lok binaan ke theke tinga tumphan bangso kisung pen kerap je phanse alang lihin pen chuningri padopon Nilipen berta mangdapon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong Pini berita lanskan tan iglong dome thak me kardom